Era si pamodi. Dja kumesa. Ya, minis, i N tevi poku a poku ténpu un spiriénsia di poi transa i N gosta txeu. Sinhor sô un barulhu di fundu, nha amiga sô na korta karni pa katxupa, ye, nhu diskulpa ambienti pa grava, sta difisil. I pa isu, ta Sofia, ki ja ten spiriénsia di poi transa désdi sukupira, ta ben da-nu alguns dikas di kel duranti kel prusésu li. Oi minis, N ten alguns dikas básikas ki é kuzas normal ki tudu algen dja obi fala si kalhar, mas ki vale a pena resaltar. Antis di N poi kabelu, jeralmenti na noiti antis, N ta faze un umektason ki dja nhos sabe pode ser fetu ku óliu di nhos preferénsia. Ami, para alén di umektason na raís, N pode faze umektason na ponta ku óliu. Ten un rutina ki é pa nha própriu kabelu, N ka ta atxa ma N debe superimpoi nada na pesoas. Pamodi kada pesoas kada pesoa ten se tipu di kabelu i konxe se kabelu, kuze ki ta funsiona midjor pa se kabelu. Penteadu di transa é konsideradu un penteadu protetor, so ki ta dipende di maneras ki bu uza-l, ta dipende di kabelu ki bu uza-l. Pamodi, pur izénplu, si é un kabelu ki dja sta saudável, si é un kabelu ki dja dura ben tratadu, prósperu i felís, tudu ta da sértu i el ta sirbi komu un penteadu protetor na midida en ki bu ta ten un ténpu ku el diskansadu i bu ka ta mexe na el konstantimenti, sô ta pentia. Mas na un kabelu ki dja sta maltratadu, ki ka tene saúdi, rapá, duenti, el ka ta, pamodi el ta ben sirbi komu un prejuizu a más. Pamodi, nhos imajina, un penteadu destis ta rekiri tenson pa un penteadu tratadu, en primeru lugar. I dipôs é un penteadu ki bu sen fika ku el duranti un ténpu. Nton, é kel ténpu ki el ten fika más risekadu, ki el ta ben fika, bu ten ménus pusibilidadi di idrata-l kómu debe ser, di idratason penetra kómu debe ser na fiu. Nton, óras ki bu ben tra di transa, el ta ben ser orível, el ta ben kai txeu kabelu, bu ta ten txeu kebra, bu ta pontas orível i ta sta txeu risekadu. É pur isu ki txeu pesoas ta reklama, ta fla, Ah, mi pui transa, má ma transa kaba ku kabelu. Ba pensa si antis di bu poba transa, si kabelu dja ka staba i un kaninhu mariadu i bo so bu leba-l pa fundu di fosa. Nau, dja si. El ta sirbi sin komu penteadu protetor, mas nhos ten atenson nhos tipu di kabelu. Si es stiver stragadu, nhos ten un tenpu primeru ta fazel nhos hidratasons, ta da-l duranti na meiu di simana, nhos fazel algumas koizas, revitalizal mais vezis. Na oras di lavajen nhos fazel mas umektason, nhos faze mas maskaras ku mas kontiudus tipu maskaras bombas asi duranti pur izemplu un mes o asi. Dipos, sin, dipos nhos ben pensa go na poi transa ki asi si nhos fika ku el duranti un tempu, oras ki nhos ben tra nhos ka ta rapende, pamodi dja ta sta un kabelu forti priparadu pa resebe. Otu dika tanbe e, ami oras ki N ta, sempri oras ki N ta kre poi transa, e N ta prifiri, kel e un kuza ki N ben prende dipos ku spiriensias, Ma si N stika, ne, sukus, sukus, i si N stika kabelu antis di N ba faze transa, é senpri midjor, pamo kabelu ta sta mutu más maleável i pesoa ki staba pentia-m Ta ten ménus ta ten trabadju. ménus trabadju, pamo nhos sai kabelu, prinsipalmenti óki ta sta seku, pa má bu distranka-l, má kabelu é rinka i más nkodje ta inkodje si krê ka ta fika distrankadu. Nhos Nton, bai ku kabelu distrankadu, ya, oji kada en un. dia N ta prifiri, mésmu si nhos ka ta pasa-l sekador, pamo mi kela ki N ta faze, N ta stika-l mésmu ku não un lizu perfeitu, ma Só pa dizenbarasa. Si, só pa dizenbarasa pa e fika lizu, né? Más maleável. Si nhos ka ten sekador, N ta konselha nhos faze grodi kabelu interu na Enkuantu béspra kabelu ta ou seka. enkuantu kabelu ta seka. Ora ki nhos tra, nhos abri-l ku dretu ku piti di dentis largus pa e fika lizu. Ou grodi ou kuma kel otu dreads ki Yeah, kel dreads. di dos. Ma sin, dika kel-li, eh, nhos lava, nhos faze nhos rutina spesial di nhos preferensia, nhos finaliza komu di kustumi. Ami ten ki poi nha kremi óliu pamodi nha kabelu ta pidi txeu óliu senpri. Nton, N ten ki ta poi. Ka nhos poi txeu go pamodi ta skorega na mon di pesoa ki sabe pentia. Mas tanbe ka nhos laba kabesa i leba-l brutu sen nada. Pamo ka nhos skese ma nhos sabe pentia i fika ku el na kabesa duranti un tenpu en ki hidratason ka ta konsigi penetra komu debe ser. Kel primeru hidratason ki nhos ta da-l na kel primeru dia di lavajen é super inportanti pamo é kel-la ki sta dura maior tenpu pusível. sa pidi renova, né? Faze un hidratason bomba. É Ki é isso. kuza ki ta ben na prósimu vídiu. E acho que é tudo. Si nhos ten otus dikas, nhos partilha ku nos di kuzas ki nhos ta faze. Si nhos ten mais dúvidas sobri, nhos dexa li. Nu ta Nu ta responde. Si nu responde. souber. E até a próxima. Ya, gentis, N ta tra mais ou menos un mexa di kabelu di kel tamanhu la. N ta poi jel na rais, ki é un manera di djuda kabelu fiksa pa dura más ténpu. Dipôs, kel mexa N ta da-l un torsidinha, ki é un manera di fika más fiksadu na kabelu, pa e ka fika un kuza brutu riba kabelu natural. Dipôs, transa ten kel três perna. Dôs des é kel dôs mexa, é kel mexa ki N dividi-l en dôs. I dipôs, kel terseru perna ta ser kabelu di própi pesoa. Dipôs, é sô ba ta transa, N ta ba ta traga kabelu grandi di kes dôs mexa prinsipal, N ta ba ta akresenta na kel kabelu kurtu ti ki ba ta forma un transa ti ponta. Ya, li si N ta mostra más un bês, ma N ta poi kel jel na raís, dipôs N ta faze kel pikenu torsidinhu na mexa, N ta pô-l na kabelu, ta fika kel primeru mexa, kel kabelu ki ta faze parti di kes dôs mexa di kabelu grandi pustisu, i kel terseru mexa ta ser kabelu di própi pesoa. Dipôs, é sô ba ta transa, ba ta transa, i ba ta dizenvolve kes dôs mexa pa ba ta forma kel terseru mexa a partir di kabelu di kel pesoa. N ta spera ma faze nhos intende kualker kuza nhos pratika nhos panha un mexa di kabelu nhos poi na kabelu di algen nhos sprimenta i unil na kabelu di kel pesoa nhos ta odja ma e ta da sin. N ta spera ma nhos gosta nhos fika dretu ti prosimu video. Txau.